Yesagata ebirandi bya baragoli, Yesagata ebirandi bya baragoli, Yesagata ebirandi bya baragoli, Ekagero sigoire korei masebibe. Yesagata ebirandi bya baragoli, Yesagata ebirandi bya baragoli, Yesagata ebirandi bya baragoli, Ekagero sigoire korei masebibe. Nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, Ekagero sigoire korei masebibe. Nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, Ekagero sigoire korei masebibe. Chikarwao chindage cha baragoli, Chikarwao chindage cha baragoli, Chikarwao chindage cha baragoli, Ekagero sigoire korei masebibe. Chikarwao chindage cha baragoli, Chikarwao chindage cha baragoli, Chikarwao chindage cha baragoli, Ekagero sigoire korei masebibe. Nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, Ekagero sigoire korei masebibe. Nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, Ekagero sigoire korei masebibe. Yesakabenya ebirem manembe uko, Yesakabenya ebirem manembe uko, Yesakabenya ebirem manembe uko, Ekagero sigoire korei masebibe. Yesakabenya ebirem manembe uko, Yesakabenya ebirem manembe uko, Yesakabenya ebirem manembe uko, Ekagero sigoire korei masebibe. Nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, Ekagero sigoire korei masebibe. Nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, Ekagero sigoire korei masebibe. Yesagata ebirandi bya baragoli, Yesagata ebirandi bya baragoli, Yesagata ebirandi bya baragoli, Ekagero sigoire korei masebibe. Yesagata ebirandi bya baragoli, Yesagata ebirandi bya baragoli, Yesagata ebirandi bya baragoli, Ekagero sigoire korei masebibe. Nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, Ekagero sigoire korei masebibe. Nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, nato jenge totere aleluya, Ekagero sigoire korei masebibe. Chikarwao chindage
chabaragoli, chikarwao chindaga chabaragoli, chikarwao chindaga chabaragoli, kagero sigoirwe koroi masebibe, chikarwao chindaga chabaragoli, chikarwao chindaga chabaragoli, chikarwao chindaga chabaragoli, kagero sigoirwe koroi masebibe, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, kagero sigoirwe koroi masebibe, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, kagero sigoirwe koroi masebibe. Yesakabenya ebilem manembe uko, Yesakabenya ebilem manembe uko, Yesakabenya ebilem manembe uko, kagero sigoirwe koroi masebibe, Yesakabenya ebilem manembe uko, Yesakabenya ebilem manembe uko, Yesakabenya ebilem manembe uko, kagero sigoirwe koroi masebibe, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, kagero sigoirwe koroi masebibe, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, kagero sigoirwe koroi masebibe. Yesagata ebilandi mna baragoli, Yesagata ebilandi mna baragoli, Yesagata ebilandi mna baragoli, kagero sigoirwe koroi masebibe, Yesagata ebilandi mna baragoli, Yesagata ebilandi mna baragoli, Yesagata ebilandi mna baragoli, kagero sigoirwe koroi masebibe, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, kagero sigoirwe koroi masebibe, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, kagero sigoirwe koroi masebibe. Chile kuno mongira korama. Agenda. Nanu netaga nia. Toka kujan. Chikarwao chindaga chabaragoli, Chikarwao chindaga chabaragoli, Chikarwao chindaga chabaragoli, kagero sigoirwe koroi masebibe, Chikarwao chindaga chabaragoli, Chikarwao chindaga chabaragoli, Chikarwao chindaga chabaragoli, kagero sigoirwe koroi masebibe, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, kagero sigoirwe koroi masebibe, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, nato chenge totere hallelujah, kagero sigoirwe koroi masebibe. Yesakabenya ebilem manembe uko,
Yesaka wenya ebiren manembe uko. Yesaka wenya ebiren manembe uko. Ekyagero sigoirwe koro imasebibe. Yesaka wenya ebiren manembe uko. Yesaka wenya ebiren manembe uko. Yesaka wenya ebiren manembe uko. Ekyagero sigoirwe koro imasebibe. Nato chenge totere aleluya. Nato chenge totere aleluya. Nato chenge totere aleluya. Ekyagero sigoirwe koro imasebibe. Nato chenge totere aleluya. Nato chenge totere aleluya. Nato chenge totere aleluya. Ekyagero sigoirwe koro imasebibe. Wani meroberi yake kenderete wanje kwa okoreke era bamatina basani bagocha bareta mangana maya na mangana yokwagacha na mangana yobanyasai ono sinikero yomo ibirenge bibebiya okubwatera nokuya wikeseri yaidi nekere kwera owaligania abantu abange ase obubiyale bwao wanje kwa bono te okoreka ase marogobi na wikakana Esagata ebiran